Nɛr malä kɛ nhiam kä na diaal kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr mi bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ram kɛl mi la kuäär SSPDF Brigadier General mi cɔal kɛ Dɔr Dut Dɔr. Jɛn ca jɛ dee näk rɛy wec kä Juba. Jɛn da̱a̱n ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Bia kä mal ɛn dämandun ni cäŋ kuäth ɛn walɛ cäŋ 24 kä pay bärɔw ruɔ̱n 2025. Ɛn tämɛ kɛ kɔr ni̱n ti ŋuan kɛ jɛn juɔk ɛmɛ ɛ wänɛ kä juɔk ɛn ci duɔth jɔk. Ci kɔn nɛn ɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti la diaak go̱o̱r kɛn ɣöö na̱kɛ. Diɛw jɛ ram ɛmɛ wut ɛ banɛ ruac kɛ kui̱dɛ mɛ diɛw jɛ jɛ ram ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Ci kɔn ti ci rut ɛn lat canɛ kɛnɛ ram kɛl ëëdan ëë ca dee näk ɛ raan ram mɔ la kuäär ala former Cuɛbet commissioner. Ɛn a wut ɛmɔ ni ca jɛ nɛ ci nɛ diɔ̱k wä dhɔr lo ca jɛ dee näk. Ɛ nyɔk ɛ pan kä jɛ nyɔk ɛ ci wut dɔ̱diɛn mi mɔ bä mi la ram kɛl kä ɛ leader bä kä SPLM Piŋ Kiir Mayardit bä ca jɛ dee näk bä rɛy dhuaarɛ. Ɛ jɛ giɛ dee duɔ̱p lo ruacɛ kɛ talpon cua jo̱o̱ŋ jɛ ni ŋun talpondu ɛ nɛy ti tekɛ mɛc. Ɛ lo dɔ̱ŋ dee jɛ näk ɛ jɛn ɛ cu wä ram mɔ cu yo̱ dɔ̱ŋ ɛnɔ ram kɛl jɛn jäl kɛ mac cu yo̱ dɔ̱ŋ kɛ talpon dan tekɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛn wɛɛnɛ mɔ ɛ cuɛ ŋɔc. Ɛ jɛn jɛ naan ɛ kɛn kɛ jɛ. Right now kä lɛr lat kɔn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ riɛŋ mi ci tuɔɔk kä ram ɛmɛ wut ɛmɛ mi nɛn kɔn ɛmɛ. Ɛ tuɔɔk ɛ pan ɛ senior SSPDF officer ɛ Brigadier General mi cɔal kɛ Dɔr Dut Dɔr. Jɛn ɛ wa ca jɛ dee näk rɛy wec kä Juba dhɔrɛ. Wa ɛ la jɛn cieŋɛ dhɔrɛ ɛn cɔal kɛ i̱ Gudele. Tëë kɛ Gudele 2. Ɛ jɛn gua̱a̱th dan in tëë thi̱n. Gudele mɛn tëë thi̱n. Ɛ jɛn residential dan in cäŋɛ kɛ jɔw dan in ca lat. Ɛ jɛn ɛ wa ca jɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t puɔ̱nydɛ lo̱ tëë kɛ buɔ̱ɔ̱t ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti cɛ jek gua̱a̱th dan ca jɛ ma̱k thi̱n rɛy dhuaarɛ. General Dor cɛ lat ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn i̱ tuɔɔk riɛk ɛmɔ kɛ thaa 11, 11:30 AM. 11:30 AM ŋotdɛ ɛ run waŋ kiɛ cäŋ däär. Ɛnɔnɔ kɛn cop kä thaa 12. Ɛ riɛk ɛmɔ tuɔɔk ɛ pan kɛ jɔw dan ca lat tuɔɔk kɛ Wednesday. Ɛ jɛn i̱ ci ŋuɛ̈ni da̱ŋ diɔ̱k kiɛ nɛy ti tekɛ mec da̱ŋ diɔ̱k. Ɛ jɛn i̱ cikɛ ben dhɔr ni kɛ cäŋ däär ɛ bo̱r, cäŋ däär ɛ bo̱r. Ci lɛ la wäär nɛmɛ ci kɛn ɛ kuc nyuɔ̱thɛ ni kɛ cäŋ däär ɛ bo̱r. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn i̱ rɛy dhuaarɛ. Ɛ jɛn i̱ cu nɛy da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱ cukɛ cop. Ɛ ca jɛ thiec ɛn jɛn. Dhɔrɛ wa thiekɛ kɛ Luri Payam headquarter. Jɛn gua̱a̱th dan tëë thi̱n. General Dor cɛ lar ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn i̱ ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ɛ kɛn. Ɛ jɛn i̱ ci nɛy yiëëth yiëëth ɛ kɛn kɛ mɛc. Okay, yiëëth ɛ yiëëth cɛ lɛ la mɛ la wa ɛ i̱ dɔ̱ŋ i̱ ci na ben kiɛ ca duany ji̱ mac jɛn ɛn kɔnɛ kɛ ci nɛy yiath i̱ piny ɛ lo̱ yiëëth ɛ nɛy. Mi cikɛ yiëëth ɔ ɛ jɛn gua̱a̱th dan ɛn ca jɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t thi̱n la jɛn ca jɛ ba̱r puɔ̱nydɛ ca moc kɛ dɛy ti ŋuan. Ŋäc kɔn rik ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi kä Juba ɛn ɣöö ko̱r ti ŋuan ka thi̱n. Ŋäc kɔn rik ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛn ɣöö right now ci nɛy ti ŋuan cikɛ tekɛ tɛ̈ri. Ɛ jɛn la lar kɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n mi ŋi̱i̱c jɛn ɣöö thilɛ ji̱ lua̱ŋ. Ɛnɔnɔ kiɛ ŋi̱i̱c jɛn ɣöö ci tekɛ lua̱ŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä bi lua̱ŋ bɛ jiɛɛn kä ji̱. Cɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi rɔɔdu jakä ram mi jiääk kiɛ bi ti jiäk bikɛ la̱t. Ma ka̱rä ma la wi̱i̱ a tuɔɔkɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ci riɛk cɛ tuɔɔk thi̱n. La tuɔɔkɛ. Kɛ ɣöö ji̱n mi ci riɛk ci jɛ la̱t, you know, la riɛk ti tɔ̱ɔ̱l la kɛn a tuɔɔk. Mi go̱o̱rä dee naath dee kɛn a tekɛ ŋu, dee kɛn a tekɛ wan kɛ rɔ̱diɛn. Wan gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ram mi mɔ wan rɔɔdɛ la tekɛ. But mi kɛn rɔɔdɛ wan, then bi guic ni power dan tekɛ ji̱. Kui̱ci mi naan bi tuɔɔk run kä ji̱, man mɔ ci mi gɔaa, jiäkɛ ɛlɔ̱ŋ. So wut ɛmɛ mi nɛn kɔn thur dɛ mɛ gua̱a̱th ɛmɛni. A jɛ ram ɔ daan ɛn ca jek dhɔrɛ kä ca dee näk, ko jɛn ɛ dec kɛ general, tëëkɛ power mi di̱i̱t, maybe dɔ̱ŋ cɛ di jiäk ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ la̱t dhɔrɛ. Nobody know kɛ tin kɔn cɛ la̱t, but cɛ rik ti cɛ rɔ tɔ̱. Rik ti ŋuan cikɛ tuɔɔk kä jɛ, jɛn mi liŋ yɛn ɛ gua̱a̱th mɛ jɛn i̱ ca jɛ ma̱k rɛy dhuaarɛ, kä jɛn ca jɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ jɔw daan ca la̱t. Ɛnɔnɔ. Bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö Jubɛ kɛnɛ ti ŋuan ciɛ gua̱a̱m mi gɔaa. Ɛ jɛn i̱ jek kɛ jɛ raar gua̱a̱th ɛ daan ci nɛy da̱ŋ diɔ̱k cikɛ ben ti jäl kɛ mɛc. Jek kɛ jɛ lo̱ tɛɛr raar rɛy dhuaar. Ɛ jɛn ɛ wɛn ɛmɔ mi ci nɛy da̱ŋ diɔ̱k cikɛ ben kɛ mɛc ɔni. Ɛ jɛn i̱ cu ŋuac rɛy duëël wëë rɔɔdɛ moc kɛ mac. Ɛ jɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu liŋ ni mɛn ca yuan mac kɛ jɛn wät ɛ ko̱r kɛ na. Ɛ jɛn cu kɛn mɛc cu kɛn kɛ cu exchange. Ɛ jɛn i̱ jɛn gua̱a̱th ɛ daan ɛn cu riɛk mɔ cu tuɔɔk thi̱n. Ɛ jɛn i̱ ca ba̱r kɛ dee diɔ̱k. Lo ca bɛr, ɛ jɛn ca bɛr tet kädɛ. Ɛnɔ, la ca bɛr tet kädɛ, kä la ca bɛr cueydɛ, kä ca bɛr camdɛ, kɛ jɔw cɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn i̱ cɛ nɛy tɔ̱ cɛ kɛ cu joc, kɛ jɔw daan cɛ lat kɛ jɛ. Ko by the way, ɛ ko̱r tini jɛn ko̱r. Okay. General Dor cɛ lat ɣöö nɛnɛ, ɛ jɛn i̱ ca naŋ kä Juba Teaching Hospital, jɛn gua̱a̱th daan ca jɛ wä treat thi̱n, kiɛ ca buɔ̱ɔ̱t kɛ ca wä rialikä thi̱n. Okay. Ɛ jɛn i̱ dee da̱ŋ diɔ̱k kɛn kɛ bi raar kiɛ dee da̱ŋ rɛw kɛn kɛ bi raar puɔ̱nydɛ. Ɛ jɛn i̱ ŋot ɛn tämɛ na thi̱n kɛ ɣöö ba kɛ ka̱m raar. Mi ŋäc kɔn kumɛ South Sudan ɛn tämɛ mi ruac kɔnɛ. Ŋäc kɔn tin jiäk tin kɔn ɛ la̱t kɛ rɔ̱diɛn thi̱n. Ala nɛy ti ŋuan cɛ mɛn cä yɛ jiɔkni wän raan go̱o̱r jɛn ɣöö cäŋ ti kɛ power mi tëëdi bi ca̱r kɛ run. Gua̱thɛ ti nhiam. Kui̱c kɔn story wut kɛnɛ mɛ mɛn daanɛ cɛ la̱t ni kɛ nhiam. Mi wa jɛ ma̱k kɛ jɛ mɔ rɛy dhuaarɛ kä jɛn ɛ lɛ la general mi di̱i̱t, brigadier general mi di̱i̱t kiɛ mi ram mi tekɛ position mi di̱i̱t rɛy wec kä South Sudan. Kä jɛn ɔ ba jɛ lɛ wä ma̱k dhɔrɛ kä Gudele. So derɛ nyuth ɛn ɣöö it does not matter ji̱n mi ti kɛ power. Kä bi power bi jɛ use ɛ jiäk bi naath bikɛ cieŋ jiäk ŋäthɛ gua̱a̱n ɣöö ci tëkdu nɔmɔ ci bi enjoy gɔaa. Cia nɛn tämɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ɛ tämɛ rɛy kä Juba. A ti köl kɛn rɔ̱diɛn ti ca dee näk. Ɛ wut ɛmɛ ɛ wut jiäŋä. Diɛw jɛ cualɛ Dɔr Dut Dɔr. Diɛw wut jiäŋ kä wut ɛmɛni. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ ram mi mɔ mi la kuäär mi di̱i̱t. Kä jɛn ca lɛ wä ma̱ŋ ni rɛy dhuaarɛ ɛ bi lɛ yieth jɛn kɛ na kɛ ɣöö tɛm min ti thi̱n. Ɛ jɛn ɣöö ji̱n mi ŋi̱i̱c jɛn ɣöö ti kɛ power. One day ci power cɛ thil bi rɔɔdu dhil moc kɛ mac kɛ ɣöö bi rɔɔdu wä gaŋ. Nɛɛku tëë kɔn tëë ci la̱t ɛ jiäk, tëë ci cieŋ ɛ jiäk, ma they will come for you. Ba ji̱ go̱r gua̱thdan ɛ ti thi̱n tëë jiäk diaal ëë kɔn ëë ci la̱t ci kɛn ɛ baŋ. Thilɛ jɛ. A jɛn la wä la lar kɛn ɣöö ji̱n sometime la rɔɔdu a moc ɛ kɛ mäthni ti bi cieŋ a gɔaa. Kɛ wi̱i̱ rɔɔdu wi̱i̱ na wi̱i̱ kɛ cieŋ a jiäk, you know, use power kɛ duɔ̱ɔ̱pdan lɛl i̱ kɛ jɛ cɛr mi lät Kiir Mayardit ɛmɛn tämɛ. Ɛnɔ kui̱ raan ɛn ɣöö ji̱n ba bi power bi jiɛn. But cieŋ wä power wëë jiɛn bi cɛn kɛ jɛn wut ɛmɛ mi cɔal kɛ mɛn ɣöö ɛ Madut kiɛ Dɔr Dut Dɔr, Dɔr Dut Dɔr mi ca dee näk ɛn rɛy wec kä Juba. Kɛ ta̱a̱ kä ɣöö ɛ tëë rɛy dhuaarɛ kä dɔ̱ŋ tëë kɛ ti jiäk ti cɛ lat kɛ ɣöö thil ram ŋäc story mi naan ɛ cɛ lat. But kua̱r tëë nhiam tëë canɛ liŋ cikɛ kuäär cuɛ bet ëë ci kɔn ruac kɛ kui̱dɛ mëë ca ma̱k dhɔrɛ kɛ wäärɛ nɛy ti cop kɛ da̱ŋ diɔ̱k nɛy diɔ̱k ti jäl kɛ mɛc. Ɛnɔ kä cuɛ yiëth kɛ kɛ, but likely thilɛ buɔ̱t mi cɛ jek ala jɛn. Thilɛ buɔ̱t. Kɛ mëë cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ca duelɛ ca jɛ dɔ̱ŋ mi cɛ ci ɣöö thok kalɛ ni cɛ duelɛ ɛ ɣöö lɛp. And then that's it. Dɔ̱ŋ dee cu moc kɛ riɛk kiɛ dɔ̱ŋ dee cu näk. Kɛ ɣöö jɛn cɛ pɛl, cɛ guic ɛn ɣöö nɛy ti ti duaŋ kɛ duelɛ. Kɛ ɣöö sometime raan mi cɛ ben kä ci ŋa̱c ɛn ɣöö ka̱n duelɛ mɔ ka̱n kɔn lɛp deri jiɛn. But ram mi ŋot continuously ko dhɔr ko jɛ nɔk kiɛ ɛ dɔŋ bapdu. So which mean that dee yi̱k tekɛ riɛk bä mi deri ŋa̱c ɛn ɣöö ram mɛ cɛ bap cɛ dɔŋ baŋ a jɛn ɣöö tëëkɛ riɛk mi go̱o̱rɛ bɛ la̱t ram mɔni. A jɛn ɛ danɛ cɛ cu calculate. After that cɛ yiëth kɛ kɛ cɛ kɛn. A jɛn ɛ kuɔlɛ bi lat ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn mëëdan mi ɛn commissioner thilɛ mi jiäk mi cä la thil ram cä näk thil ram cä parade. But right now na tini go̱o̱r kɛ ɣöö na̱kɛ baŋ kä kua̱cä mɛn danɛ na̱kɛ jɛ. Ɛ ram mɔ mëë ca bi jek jɛn ɛ raan SPLA-IO tëëkɛ ticket SPLA-IO. Ɛ cu kuäärä kɛ jɛ. Kɛ kɔr mëëdan ëë ci ca Dak Riek Machar ca jɛ yɛn ca wut mëë ca jɛ woc kuäärä. Okay. Then cu thil luaŋ cu ti dhɔrä bä rɛy wec kä Juba kɛ ta̱a̱ danɛ ca lat kɛ jɛ. So jɛn gua̱thidan ëë ca jɛ dee moc riɛk thi̱n. Ɛn tämɛ can tekɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti ca dee näk rɛy wec kä Juba. Kä nɛy ti ti kɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal. Ɛŋu tuɔɔk ɔ kä ja̱a̱ŋ kamnikiɛn? Ɛŋa go̱o̱r ɔ näk ɛ ja̱a̱ŋ ɔni, ja̱a̱ŋ tin kɔn te rɛy kä Juba kä tekɛ position di̱t di̱t? So jɔw mɛ jɛ naan a go̱o̱r dee nyuak ɛ kɔn kɛɛl. Please be careful mi ti rɛy wec kä Juba. Tiɛɛdɛ ro̱o̱dun. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bia dun mat bi raan bɛ la jälɛ kɛ cäŋ däär. So mi ji̱n dee ŋäth ɛn ɣöö bi jal kɛ macdu kiɛ mi ji̱ ram mɔ dɔ̱ŋ guic ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee tekɛ ni ti ji̱ tɛ̈ru. Kɛ ɣöö tämɛ cɛ tuɔɔk kä ɣöö ba raan ba ma̱ŋ ni dhɔr ni kɛ cäŋ däär thil ram dual. Jɛn jɔwdan a go̱o̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl, bia tekɛ mal. Bye bye.